Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yar baade bái beradar ókkol, khairihi wa sharrihi minallahi taala. Añára zettór mazé musolman, Allaré mani de manúic, Rosuloré mani de manúic, Kuránoré mani de manúic. Te hétebare toi añárattún bála bura za kessú óin Allar torfóttu óde, yiánoré añára amanna de sallamna. Añára biccác gorí de héçe bútore. Buijjó né ziya? Te aziya Folostini ókkole eduggún kurbani gorónor baade, eduggún dóngco ói baade, te Allattú monco óiye taráre ekkán nozat dibolla bóliyoré, Allaye tó dek honó ekkán no ekkán usila banaiyóre tarár ekkán, há, amanor ekkán rasta, torika mazé tará uçí faijjé. Buijjó né? Toi aziya, há, Folostini ókkololla bóliyoré cánti ódde giya rastar mazé tulí dibar moncá ódde motolob asé de Allattú hétolla bóliyoré. Aijja Donald Trump dile fol uggúa uçé Amerikar sodor banaiyé de. Buijjó né? E Donald Trump or zagar mazé zodi ar honikka zodi óito, buri morok, caça façok, honó te honó halotor mazé Folostinor jong bon no goráito. Kiyólla? Israilor áta Arob doulare sibi raikké de héçe bútore, Arob doulare sibiyóre Amerikar roc hádde héçe bútore, mane, Musolmanore sibiyóre roc hádde héçe bútore, usila boinné de, Amerikar usila boinné de Israil. Mane, te hétolla bóliyoré honó halotor mazé, há, jong bon goríbar uzu no zaito. Mogor ite giyé de kiyólla, ite gúmor mazé foijjonto ubbiyar. Erai asúlla de nogot súlla, nobel súlla. Besara, há, foriskar súlla bóliyoré ham yián goijjé diya. Buijjó né? Tar moksod Allar ma tar dilor mazé yián golai diyé de ri. Buijjó né? Mogor sabi musuri doinna de Allah. Buijjó né ziya? Toi yar baade abar añára Rohingya zatir uore aiyó. Allattú zettór mazé Rohingya zatir halotoré zettór mazé thík goríbar Allah monco óiye, mane, baade bittin hene Ataullar diloré musuri diyóre Ataullar Arkanor zominot foóñsaiye. Yar baade munafikin ódde mukhalifin ókkole, ducmon ókkole zettór mazé ite folana, ite dosona, ite tabbe, ite undilla, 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 hé hoóire zettór mazé agaura ottasar gorí feler. Bangla hókumot óite baade bittin giyaró óite, hín ki hoó, Bangladecor hókumotoré, mane, zettór mazé ottasar gorer ite tabbe hoi hoiyóre, mane, Allaye hene untú baade bittin Amerikattú baade bittin uite giya Mastor Anuar Zorfa, Ma Bobinu, Ma Bobinu óite Rohingyar háin ókkol beggúnoré giya gorí diyóre, sabi musuri diyóre, hóde giya ya Atalla zori hóde ham hóde beci hóraf ór hóde, itará kera gorí hóde golai felo. Hé hoiyóre mamala yián goijjé de Ma Bobinu iya, Daktor Yunusore hoiyóre. Buijjó né, híbar kirdar beci. Alben zikki buk. Baade Ataullare Bangladecor hókumote golai felaiye. Mane, Ataulla sáb olla, Ataulla sáb iba Rohingya ókkolor hoillar tukura. Rohingya ókkolor matár tas. Musolman ókkolor kaidin ókkolor bútore uggúa, teye uggúa kaid. Híballa hono añárattú fet no fur de hén hono no. Mogor, mane, ítere Bangla hókumote dóriyóre Rohingyalla ze faida ken óiye. Ehón, mane, pablik óite, hókumot óite, giyói óite, beggúnore buzí faijjé de ki, Ataullar dilor bútore ki jinis asé de yián. Mukhalifin ókkole, munafikin ókkole, ducmon ókkole zedún hotá tar sombonde hoil, hín beggún batel ói giyé goi. Age Ataulla sábe Bangla hókumotore buzáiballa bóliyoré honó ekkán rasta no fa. Yá házur na beinna buzái farer. Te khairihi wa sharrihi minallahi taala. Buijjó né bái beradar ókkol? Ya, hé, Bangla hókumot óite loi loiyóre giyé óite, zedún midiyar ham asé, Bangla hókumotor midiya iye gorer, ba Bangla midiya iye gorer, zedún mamala asé, ín beggún sábe gorer. Hé, Allar torfóttu sabi musuri di félai diba. Te en sular mazé foijjonto añára Rohingya zati ókkol, zetará mukhalafot gorór, munafiki gorór, mane, yóile ekkena gorí toba tilla goríyore, ekkena goríyore, gomor mazé balai mazé aái zaigi farone sóna.